Taki hoki mai anō ki te karere, hei ngā rā e rua e tū mai nei, ka riro mā te huihuinga o ngā tātarakihi 2025 te whare o Ruapūtahanga e whakaoho ake. 31 tau tēnei taiopenga e tū ana, ā, 30 kura, 35 kapa ka tū ki te atamira. Ko tētahi ko ngā kākano o Rangiātea nō te kura o Te Pihipihinga Kākano mai Rangiātea. Ka tū rātou āpōpō me te whāinga ia kia tau te mauri whitawhita ki te hunga mātakitaki. Ngā kākano o Rangiātea e ngunguru nei. Neke atu i te 15 tau e taunaki ana tēnei kura ki te huihuinga o ngā tātarakihi. Kua roa mātou o Te Pīpīnga e tautoko ana i tēnei kaupapa, ā, me te mea nei au e noho mai ana hei tauira i tēnei kura, ā, i tū hoki mātou i tēnei whakataetae. Koinei te haka Aho Matua e mōhio whānuitia nei e te motu. I waimarie tētahi o ā mātou tuākana i tērā wā i te whakahītanga mai o tērā haka kia whai wāhi atu ki tēnā mahi. Koirā te haka i a mātou, oti noa ko te haka o Mangumangu Taipo e noho mai ana hei haka kawe ai i ngā āhuatanga o te kapa haka i roto i ngā taitama tāne, taitamāhine anō hoki. Ko nā pīpī paopao ka tū apōpō hei kanohi atu i nā kura huna o tēnei kura. Ko te kura huna pea, te waimarietanga rānei o ēnei pīpī paopao e kite ana i te tupu o te kapa haka i roto i tō rātou kura, i ō rātou tuakana, arā, ko te kura huna pea e māia ana rātou i runga i te mōhio, oh, kei te mātaki mai taku tuakana i a au. Ā, pērā hoki ki nā kura kaupapa puta noa i te motu, Ko nā raukura e ārahi ana. Koira te moemoeā kua tutuki. Koira te tino hiahia e hoki mai ai ngā raukura ki te whakaū i ngā tikanga, i ngā kōrero, i ngā āhuatanga i whakatōkia ki roto ki a rātou. Arā tonu te kōrero anō te pai, te āhua reka o te noho tahi o te teina me te tuakana. Hei āpōpō, ka paopao anō te tū o ēnei tamariki, ā, puta noa i nā kura maha o Taranaki ki te huihuina o nā tātarakihi. Lineni Tuitupou, Te Karere.